Wasi wa Komori ngami mdzima. Ya masiwa yazaliwa, ya masiwa yalindea, ola heya nisaidia. Tangu mwezi 6 wa juillet, ila ula imenuha, zisiwa zatru zikakura, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, mahaba, na uweza ya masiwa. Wazidi! Komori lazima riteze damu ritsipoteye. Ungwana ngasinu, si wa Komori ngasi wa Mwali, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, ngasi pia ngasi ndizo rangu zamani, ima ulozi aziza mihono, shaka irisirana pia, waume na washe, shaka irisirana pia, waume na washe, rumaesha ya usoni, ya harusi wanantsi wa Komori. Kwazidi! Kwazidi! Kwezi, trongo djitukufu mwahudhuria Place de la République. Kwezi wa Komori hena pvahanu mridungao. Ye collectif ya Paris, nane diaspora iwaniao daula ya haki Komori. Ngari ndo na humbushuriani mwaha mwema, mwaha wa khairi, mwaha wa unono, mwaha wa victoire, eka Mwenyezi Mungu apvendze contre dictature iho Komori. O mwaha wapvira uka mwaha mdziro harimwa idunia kamili, uka mwaha mdziro harimwa iKomori. Ngaromba Mwenyezi Mungu o mwaha wa 2022 uke mwema, uribaliye ya marunda yahe mwaha inu, eka Mwenyezi Mungu apvendze ha haraka. Apvo ngwendo uomba Mwenyezi Mungu, owalio wawade Mwenyezi Mungu awanike unono, owatsahao ndrongoo za kheri Mwenyezi Mungu yawakusudiye, owarenge ntsi yahatru Mwenyezi Mungu yaware ye bahari ya kare mafumbu, yamehe bahari ya msiru wa kare mwanedja, ha haraka eka Mwenyezi Mungu apvendze. He amani, ho usalama, ho uwatwani, he mahaba yahe ntsi yahatru ya Komori riyandzao. Kwezi, ngaridjoenda na uonesa ukaya, karina ulatsa wakati. Ngaridjoenda ubuwa ye mahafali yahatru hama kawaida, ha discours ya Shifarantsa, ikao karina hamba pour la première fois, sha ngaridjo hamba ukaya ritsunguwa leo, isomwa ni mwanamshe wahatru, nande mwanamshe wahatru, Tahamida Hamada Ahmada, ikao yauka pvanu ndaye na sinadi, mwanamshe wahatru Tahamida, kayiri utsanganye hunu tribune kwezi. عليكم ورحمة الله وبركاته. Je commence par vous souhaiter très bonne année 2022, de bonheur et de prospérité. Mes chers camarades de lutte contre la tyrannie aux Comores, mes chers compatriotes, en ce jour qui coïncide au premier dimanche de l'année, nous nous trouvons encore sur cette place de la République pour manifester à l'occasion de la 145e manifestation contre la dictature, la culture de l'inculte et pour le retour à l'état de droit et de la démocratie dans notre cher pays. Je vous souhaite tous les bienvenus. La nation vous remercie et l'histoire de votre pays témoignera de votre persévérance à cette lutte contre la dictature dans votre pays. Merci. Après la mode assise, la mode émergence, il a pensé faire bénéficier un auditoire à sa troisième mode, la mode dialogue, en créant des réunions sous forme de campagne de vaccination. Il est vraiment malin que son neveu, l'actuel DG des hydrocarbures, qui a réussi à s'ériger en Premier ministre pendant qu'il n'était que SG à la présidence. Il est temps de faire grande attention aux promesses dont nous avons l'habitude d'être abreuvés. Non seulement ils ne sont pas stratégiques, mais surtout, ils ne sont pas applicables. Un dialogue est synonyme pour les naïfs de dire ce qui ne marche pas. En réalité, un dialogue politique respecte le cahier de décharge de l'auteur. Or, nous sommes toutes et tous conscients des projets. Ces assises bis sous le nom de dialogue n'est qu'un leurre qui n'a pour objet que de renforcer la dictature, légitimer sa notoriété pourtant illégitime et piéger, détourner l'attention sur la priorité qui est d'échafauder les prémices de la dictature et tout système de répression et de népotisme. Mes chers compatriotes, il ne faut surtout pas s'attendre à un dialogue au sujet des modes de développement du pays, tels que le retour de Galawa, des cinq étages promis à l'hôpital El Maarouf, qui a perdu déjà quelques étages avant qu'il soit construit, ou du retour de la justice et des institutions devant garantir et protéger un pays démocratique et un état de droit dans un pays. Pas un dialogue au sujet de Mayotte ou de l'exploitation des richesses sous nos eaux. Il ne faut pas espérer y réfléchir comment payer les dettes de l'État qui se sont multipliées sous son règne et avoisinent les centaines de milliards. Pas de dialogue sur les questions qui risquent de critiquer son système ou de lui faire perdre son pouvoir au profit du pays, tels que comment gagner la confiance des Comoriens, comment reconstruire la cohésion du peuple, comment prospérer les Comores dans la zone. Comment faire retourner l'hôpital El Maarouf aux Comores et la sortir de la Tanzanie ? Comment se fait-il que la France est le seul pays au monde qui ne reconnaît pas les diplômes des sortants des composantes de notre université, telles que de l'école de médecine et de santé publique, école pourtant appuyée et suivie par le projet d'appui au secteur santé aux Comores, financé par la Caisse française de développement ? Pas un dialogue au sujet des voleurs, des violeurs ou des juges et des procureurs qui libèrent les prisonniers et qui vendent les peines. Pas de dialogue au sujet de la libération de la parole chez les journalistes ou de sa bonne prononciation, même quand on est président de fait. Chers compatriotes, ne nous trompons pas de dialogue. Le dialogue qui nous intéressait au bord de la détresse où nous nous trouvons, serait sur notre existence, notre liberté ou la définition de notre régime gouvernemental. Les Comores est une république ou une monarchie ? Mes chers compatriotes, pendant que notre pays continue son immersion vers le chaos, Assoumani croit encore gagner avec sa carte magique qui consiste à manipuler et corrompre les uns, menacer, traquer ou tuer les autres pendant des périodes qu'il nomme assises, émergence ou dialogue. Aujourd'hui, il s'invite inopportunément dans les mosquées pour s'imposer imam. Espérant créer la zizanie chez les uns, déchirer les familles ou profiter pour que ses milices tuent de sang-froid les populations villageoises. Non content que le poisson n'a pas mordu à Ankazi, il se précipite à Anjouan pour agir lui-même, cette fois-ci en bousculant volontairement des personnalités qu'il a lui-même nommées. Et il voudra que le peuple le respecte. Il respecte ces gens. Ne nous laissons pas impressionner par un dialogue sans souffle qui serait encore une fois responsable d'une situation similaire à l'exposant N vers 2030. Nous les attendons tous, mes chers amis, le grand jour à la croisée de chemin pour leur jeter à l'enfer de leur mesquinerie et les traduire devant l'histoire de ces pays pour que les petits hommes se mesurent à l'unité des grands. Mpaka, nous vaincrons. Merci beaucoup, notre chercheur Tahmina Ahmada, de cet excellent discours contre le dialogue qui n'en est pas un, mais une mascarade, encore une tromperie contre le peuple comorien. Nous allons suivre ce discours en sa traduction anglaise. D'habitude, nous avons notre frère Abdourahim Bakar qui n'est pas là aujourd'hui, mais heureusement, on a un autre anglophone, c'est le docteur Ben Halidi Halidi, au micro, s'il vous plaît. Merci. Ngazidja ! Ngazidja ! Mpaka daula ya ! Salam alaikum. My dear comrade, in the struggle against the tyranny in the Comoros, my dear compatriots, on this day, which coincides with the first Sunday of the year, we are still here at Place de la République to demonstrate on the occasion of the 145 demonstration against the dictatorship, the culture of the inculture, and for the return to the rule of law and democracy in our beloved country, the Comoros. I extend my most cordial welcome to all you, my dear compatriots. Today, I am going to talk to you once again about the new Assoumani fashion, shameless compact, his style, as we have already said, is to use words that he would have heard from his peers when he manages to pronounce them correctly, believing, like any impostor, to be able to fool the Comorian people, who know him better than he thinks. This kind of schizophrenia often happens to him. When he gives himself hard drugs, he is mafia intention to sell to the nation and its people. After the assise mode, the emergency mode, he thought he could benefit from his third mode, the dialogue mode, by creating meetings in the form of vaccination campaigns. He is really shrewd that his nephews, the current DG of hydrocarbons, who managed to set himself up as the prime minister while he was only secretary general at the presidency. It is time to pay close attention to the promise we are used to being fed. Not only are they not strategic, but more importantly, they are not implementable. My dear compatriots, we should not expect a dialogue about a way to develop the country, such as the return of Galawa, the five floor promise to the El Maarouf Hospital, as which has already lost a few floors before it is built, or the return of justice and institutions that should guarantee and protect a democratic country and the rule of the law in a country. Not a dialogue about Mayotte or the exploitation of resources under the sea. No hope of thinking about how to pay the state's debt, which have increased under his regime and return and run into hundreds of billions. No dialogue on issues that may criticize his system or cause him to lose power for the benefit of the country, such as how to win the trust of the Comorian people, how to win the confidence of the Comorian, how to rebuild the cohesion of the people, how to prosper the Comoros in its zone. How can we turn El Maarouf Hospital to Comoros and get it out of Tanzania? How come France, in the only country in the world that does not recognize the diplomas of the graduates of the components or on a university such as the School of Medicine and Public Health, a school that is supported and monitored by the Comoros Health Sector Support Projects, PASCO, financed by the French Development Fund. Dear compatriots, let's not make a mistake about dialogue. The dialogue that will interest us at the edge of our distress will be about our existence, our freedom, or the definition of the political system. Is Comores a republic or a monarchy? Today, he is unexpectedly inviting himself into mosque to impose himself as an imam, hoping to create conflict about people, to tear family apart, or to take advantage of the fact that his militias are killing village population in cold blood. Not content with the fact that the fish did not take the bait in Mkazi, he is rushing to Anjouan to act himself, this time by voluntarily absenting personality than himself appointed. And he will want the people to respect these people. We are all waiting for them, my dear friends, on the greatest day at the crossroad to throw them to the hell of herpeticness and bring them before this history of his country so that the little men can measure themselves against the unity of mighty. I thank you. Marahaba mendji, Docteur Halidi, ne discours ya Shingereza. Hatru ngudjo henda na urinika mna mufradi yapvo eka nge tayari. Baada yapvo ngadjo para mwananyasi wa Kinije, ikawe ka ndaye na Sevan Nadi, mwananyasi Abdourahmane, président wahe diaspora ya Niger hunu région parisienne. Kudjo hudja yarinike makalima ya uonesa e situation iliyo Niger na usoutenir ye combat yahatru ya Komori. Zihale yapvo mwananyasi Abdourahmane va prendre la parole. Kwazimbi! Assoumani! Waka daula ya. Nashukuru ya shangwe kabisa na hudhuri ya pvanu Place de la République. Ikawe kaze kamera, washindi wali filme. Wanu bora mbo ukaya omwaha wa misano, ukaya wanu wadjuha, wadjushinia ye maandamano ya ho mfumo unu kabisa. Kwazimi! Asumani! Panta daula ya! Ici, la communauté comorienne de France, de la région parisienne, manifeste tous les dimanches depuis bientôt 3 ans, ici à la place de la République, pour dénoncer la dictature sanguinaire qui sévit actuellement aux Comores. Nous ne cesserons ce combat jusqu'à la chute de la dictature du putschiste Azali Assoumani. Zinu zidjadje, karidja kubali, zinu zidjadje. Kwazidi! Kwazidi! Mpaka daula ya! Ici, la communauté comorienne de France, de la région parisienne, vient manifester chaque dimanche, ici à Place de la République, pour dénoncer la dictature aux Comores. Une dictature soutenue malheureusement par la France, par Macron. Nous alternons des discours, mais aussi des petits morceaux de musique pour que les gens ne soient pas tristes à la place de la République. Vive les Comores, vive le peuple qui lutte contre la dictature dans notre pays. Vive les Comores. Vous savez que cette année en France, 2022, est une année électorale. Et toutes les diasporas, surtout la diaspora africaine, doivent se mobiliser pour élire contre Macron, car il soutient la dictature aux Comores. Notre frère, le président Abderrahmane de la diaspora de Niger, ici en région parisienne, prend la parole. Merci. Merci. Merci beaucoup. Azali ye ! Azali ye ! Bonjour à tous, Président Abderrahmane, assaut d'assistants nigériens. On est là pour soutenir les Comores, pour nos frères qui ont donné leur vie pour nous. Pour nos frères prisonniers qui ont donné leur vie pour nous, on va être des pieds pour eux. On va contre la dictature, contre les gens qui soutiennent la dictature comme Macron. On va contre les dictateurs comme les gens qui soutiennent les dictateurs là-bas à nos pays, qui fait en sorte que nous, on est là dans des pays pour prendre tout uniquement nos ressources naturelles. On va continuer à lutter contre ce genre de gens-là. Ces gens qui sont là tout simplement pour prendre nos ressources naturelles. Comme au Niger, Macron a demandé le soldat rwandais pour qu'il puisse participer au Niger. J'ai dit, Macron, amène les soldats rwandais ici en France, le Niger n'a pas besoin. Tout simplement pour ramasser l'uranium des Nigériens pendant que les Nigériens crèvent de faim. C'est une honte pour Macron. On a vu de quoi il est capable. Mais les élections arrivent. On fait un appel à toute l'union de la diaspora africaine. Ne votez pas à Macron, c'est un dictateur qui est en train d'exploiter les ressources naturelles des Africains. Partout en Afrique, il crée des dictateurs. Au Niger, il a créé un dictateur, un groupe de gens, tout simplement pour ramasser, pour prendre, pour voler l'uranium des Nigériens pendant plus de 50 ans en train de voler les Nigériens, pendant que les Nigériens dans les hôpitaux, il n'y a pas d'électricité, il n'y a pas de médicaments, il n'y a rien. Aujourd'hui, il veut que les soldats rwandais interviennent au Niger. Je dis, les soldats rwandais peuvent venir intervenir ici en France, pas au Niger. Les Nigériens vont prendre le soin de leur pays. Vous pensez qu'en mettant des maïonnettes, vous avez droit à nos ressources. Non, aujourd'hui, on est de pied. C'est pas dans les années 50, vous avez fait ce que vous voulez. Mais aujourd'hui, la jeunesse est de pied, on n'est pas tout seul. Dans le monde entier, nous écoute. Azali, je vous remercie. Bravo, merci beaucoup, Président Abderrahmane. Kwezi, hama namna mdjuwao, ye mbwana inu riyandisa, ya rangu le 24 mars 2019, hata djana hwenda leo. Eka, kwazidi habakisha pvanu hata mars prochain ngedjo fanya maha miraru ya timu. Kabla ya hane ya barnamaji, ngarasheleza ukaya, omfumarakanu wo risomo nusu yahe ma prisonniers, haswa nde ma prisonniers wahe lesiwa la Ndzuwani. Rikandza rimashelezeni ukaya, ye mwananyasi Abdallah Abdou Hassan alias Ago, haretewa, kabla ya saya na yotsi handani, haretewa le 6 janvier 2021. Yawo le 6 janvier 2022, raigabili yone ya hawa djao. Libéré. Waha kamili, rangu mwananyasi Abdallah Abdou Hassan yaretewa. Apvo nge, namke tayari mdje mdunge ze média mbali na mbali, haukaya, karina wahiri hure autorisation ya fanya maandamano à son honneur, sha ngaridjo usana, rikana mipango mbali na mbali ya ushawishi ukaya, ye ma prisonniers ngwadhulumishihao, haswa nde mwananyasi Abdallah Abdou Hassan ikao hafungwa, bahari hakana fikira ya ukaya ngwandzo nde yafanye maandamano, kata kadjawahiya yafanya. Apvo nge, rikahandza rashelezeze ukaya, ye ma prisonniers walio harumwa entsi yahatru, karidja wadiwaza, na karina wadiwaza, na ngaridjo omba Mwenyezi Mungu, insha Allahu, ike unu ndo mwaha wa mwiso na gozibi, harumwa yezi inu, rihundrana na daula ya haki, wananyasi walio ma prison, warohe haraka, insha Allah. Amina, amina. Kwezi ngaridjo endelea ne barnamaji yahatru, ngaridjo para ye mwananyasi Yunus Hassan ikao ngamumdjuwao, yadje, yarionese ye namna ikao nge bidi ye mbwana inu ricontinue, yaani, ye mobilisation. Kwazidi! Kwazidi! Paka daula ya! Kwezi watukufu ikao ndo mwashinda mwonde bahati mwatsegelea pvanu. Comme ça, moi, je demande des excuses pour nos amis africains qui sont là, qui vont pas très bien comprendre le comorien, mais ils le comprendront un jour, Inch'Allah, quand Gozibi va tomber à terre. Donc, watukufu wa Komori ikao ndo mlio pvanu, na nanyi watukufu wa Komori ikao nganyi harimwa emabara yontsi pia, usiku wa leo inu, ngarimbushiriyaoni mwaha mwema wa hairi. Mwenyezi Mungu ngudjo ridjaaliya, ike mwaha ikao ndo rawiyela unu, nguwo mwafaka nasi, ba Gozibi ngudjo lala pvontsi, ndaye ne arhami yahahe, nano wandru ikao ndo wamzikiza. Watukufu, tsinikiwa ye hutuba yahusu omshawishi owa Komori, hopara owa Komori, wontsi pia wake makini, ze roho zike makini, rihime nkono mwidja, ili ridjuse hamwidja, ritowe Azali Assoumani oharimwa le daho lahatru liparwao Beit Salam. Kwezi, ngaridjuwao ezitumbi ikao ndo Assoumani Azali yazifanyao. Apvo katsina maana hula mwonesani ha windji ya ukanga mdjaze shiyo. Sha ndo mwambiyani ye mifano yahe izo ikao ndizo fanyao, ili mke hashiri, mdjuwe ukaya Azali Assoumani katsumtsashiyani heri, nyi wa Komori, sha kinyume, ngumtsashiyoni shari. Ritsidiwaze kwezi watukufu wa Komori. Ukaya rangu le 24 mars, sisi wandru ikao ndo rikozao hakuu, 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 ikao ngarienshiyo pvondze, rimkaza shani. Hasibabu ya ukaya shani, eni pvanu shasiha, bahi remiri, rezinyama, ro wanadamu wontsi piya, zo henda, zo ulawa. Yo nde mana ikao, hata le 24 mars, hata ridje rwaswili wakati le rwanu unu, apvo shani isho toujours ngisho yapvo. Pvabakisha mbapvi za masande titi, hotse ntse mha zike ha madzaha. Apvo ngarimparao ni kwezi tu watukufu wa Komori. Rimwambiyeni hukaya, uliho, ndo mdjuho, haina usiku wa Azali Assoumani, na ina yezitimbi zahahe, wapviro wandjiyao harimwa ye midji, makhsus, ye midji pvanu mwana, mfano ndo mdjini Mkazi, mfano ndo mdjini Uziwani. Iyo alama ya ukaya ngutsaho ye midji mihuu yahe Komori, ya irende daka daka. Apvo ngarimwambiyao ni kwezi watukufu wa Komori. Ukaya eza djihiri Uziwani, o usiku wa juzi, bahi haina mwendza haya, bahi ye ulaza shahitwa, ya uwandaya, hata hapvanu haiza shahitwa, hakaka pvenu hapvi tsena. Haukaya, eza hundrwa wazee wa haki, warengwa ni Azali Assoumani, ya wabayi, ya wanika wana pvalupu watiti, ili wauze sharafa shahao, bahi yo aibu nkuu, ikao haina mwendza haya, bahi yo utsaha pvanu hatawa. Yo nde mana, ngarimwambiyao ni kwezi watukufu wa Komori. Ukaya, pvala haka handza yandiso tsenga hula. Sha ngeno pvanu ikao ndo yafaliki. Sha kano pvo waswili. Ngarimshiweshelezao nyi wa Komori. Ukaya, wananyasi, wanduzetu, mdji mtukufu wa Uziwani, ikao ngamdjo djuza mandono ndo, hukaya fundi yalisoma harimwa école primaire, ya uapvuha harimwa wa mdji wa Uziwani. Apvo ngamdjo djuwa nizambe, nambe hukaya kwezi, eza djihiri Uziwani, zitsidjihiri mdji wa sa tsena. Haukaya, Wakomori wamba ukaya, ye mdru ya djari uwa, wotsi mdru wo ritsengela karibu, ya ndo ritsesa. Sha uwo mdru ya lazimu ya bwana yeri ndo mtsaha, eni pvanu ridjo mparisa, rimpvweshe hitswa. Izo tsi nde zadjihiri harimwa wo mdji mtukufu wa Uziwani, ikao fundi wangu Ali Haliba, nde yanisoma rangu école primaire. Apvo kwezi watukufu, etsikandza nambe dje kwezi watukufu. Tsikandza nimwambiyeni ukaya, owanduzatru, wazee wahatru, nane mabani hatru, waka wontsi piya ngwawo. Waho mdji wa Uziwani, karidjadjuwa ukaya, Azali ngono yauwe mwana hawo, mwana hatru wahe Komori, halafu wampare, wadje wado mrema kotsi na bora. Izo kazidjaparo fanyiha harimwa ulengo mlemengu kamili. Sha zidjihiri harimwa wo mdji wa Uziwani. Apvo karitsuwa aibu hakuu, hakuu, hakuu. Haukaya ngwauna mna mwana tsuwo parwa Junaidi. Eka ntso shela na ikwezi watukufu. Ikao hanikiwa imahakama ya Komori. Uwo ne yasubuti. Apvo yatsahao omshahara wahahe, ukaye hata ni wakati kozi pia djo hufa, yaenda yasubiya, owanduzatru wa Uziwani, yawambiya ukaya, namdje ba raisi ngudjo yafanye sensibilisation, ani ngudjo yapare wa Uziwani, wadje wafanye indru shambwao matranto. Bahi etaratibu yafanya kwezi, hafanya ukaya eka tsipara Azali hadja mdji hunu, ili djiyasa yambiye waziwani, wadje wafanye matranto, bahi yapvo nge ladhimu nundre taratibu nifanye, owaziwani watsudjuwa shime yaho Azali harimwa mdji unu. Be hafanya. Hende hambiye owaziwani. Bahi owaziwani ye nusu yahao. Hata pvo magharibi yahe yahowa. Pvo magharibi yahe yahowa. Wene waziwani, wabaliwa ni Junaid. Hende hawambiye ka pvanu prezida, wala prezida wahao paro Gozibi, kudjoka hudja maudu, hadja hashirishe owaziwani, wadje watrante. Sha ho mwisoni, apvo kadja wambiye za kweli, hauka ho mwisoni, hadjuwa uka owaziwani wa umdji waka mashujaa. Kwando ngwayi wadjihudumu, wadje walahiki Azali, hama nde heli ya ladhimu, wamlahiki. Wabakisha hata magharibi, ndapvo yaka wambiyo kaya, Azali ngudjo maudu. Ewa uziwani wafanya. Kwadja undra za ufanya, eka tsi ndo tsokaya, nge ladhimu wo, rihime, ridjerenge Azali. Sha izo kazirendwa kwezi watukufu wa uziwani. Haukaya, wandru kwado fariye adui wahao. Wandru kwado fariye yadja wabohe. Yadja yawadhulumu. Yawarola hitswa, ye mwana hao. Ye tarahi yahao. Sha wazifanya. Apvo ngarimwambiyao ninyi wazee wa uziwani. Na nanyi mashababi wa uziwani. Mlole shetwani. Rangu na bahayini. Mtsahe samaha hosoni mwa Wakomori. Mwambiye ka wala karidjadjweza kaudjazirihundre. Baika kamdjazifanya. Apvo Wakomori, wambani uso wadjo ukanyi maadui, haukanyi kamwandza owana mwawazaya. Iyo nde mana kwezi watukufu wa Komori, rimwambiyao ni ukaya, eza djihiri, zitsidjihiri tsena, hauka hatwali, namna ya ukaya, kudjo renga intsi ya Komori, no wana wa Komori, yawangamize wontsi piya. Haizo, eka tsi vumbuwa ye bwana walo parwa Junaid, en fait, walo parwa Junaid. Uwo, mengoni mwa wakausaidia Faisal yarala hitswa. Hauka eka tsi ndaye, bahi kadjadjo subuti ya bale Azali, wenda uziwani. Sha, nge yapvo, wo nde mndru ikao, nde udhwamana wahe mahakama. Apvo, kwezi watukufu, eka hakika katsi mengoni mwa wakautsaha Faisal no wananya warala hitswa. Bahi pvo yawasuli yapvo, ika uladhimu yadjuse dossier ya Faisal. Mahakama afanyishihe, ha uharaka, ha uharaka, emwendza haki yahundre. Sha, ngaridjuwao ka Junaidi, Junaidi, woyi mndru tsi hindru mengoni mwa wandru watso hindru. Hauka Junaidi na Faisal, uwo Faisal, uwo nde cousin wa Junaidi. Na nyi ngamwonao ze twabiya ikao ndizo yazifanya, haka handza yadjaonese Wakomori ukaya, kapvatsi mwananya mndru esa parale wa inu, kapvatsi mwandzani wa mndru, kapvatsi mkarimu mwa mndru, sha hayina mndru ikao ngudjo enda kinyume na Azali Assoumani, lazima yalale dongo. Epvo nge kwezi watukufu, ngariombao pvatsike wasaya Amadu wo, udjofanya izo Junaidi yafanya, hauka ngarimweshelezao ukaya, woyi cousin direct wa Faisal Junaidi, iyarenga Azali, wende uziwani. Karidjakeza yapvo kwezi watukufu. Hauka pvanu ngarimwambiyao ukaya, namlaani ye mwanadamu woyi. Ni Wakomori. Namumlaani, na tsena namumlaani. Mbe uso ye kibula. Ba ye kibula, tsi ndo usoni mwa Azali. Sha ye kibula, nde daula ya haki. Rimwambiyeni ukaya, owanuzatru waho mdji wa Mkazi, karina uzirantsi. Haukaya, Wakomori, kapvana mndru wandzo mndru, raha na udjandza. No pvapvangiha wanazi, wanadamu, waeshiyo harumwa mdji wa Mkazi, wasubuti wamba ukaya, ngaritsaho wawo, ye mndru ahitswa criminel, mwidzi, wa urumwe Komori, raha ne mwana ikao ndo razaya. Iyo nde mana rimwambiyao ni wadjau nyi wandru wa Mkazi. Ukaya namlale shetwani. Mkazi ikao ibaliwa ni bwana Toyu Para Jamal. Ayi, yaliyo. Daniel, samahani kwezi watukufu. Hayizo, e hutuba iyo, nane hadisi yaho mdji wa Mkazi, ngamdjo ukantsi na udjo uyamba raha ne Mkazi. Iyo ne mana ikao, tsina hwendelea hule hakuwaku. Sha ngamdjo mparani nyi wa Komori, mke tayari, ridjuhe, rieme, rambe ukaya, Azali, we tsi raisi wa Komori, nawe, roha, wende zaho, wende wadzahe le panga lahaho, eka uli hunu, bali pvanu ridjo huparisa, ngaridjo hutondowa tondowa, hama nde henu watondowa, wananyasi, wawadja uko wasawa wadja prison, wasawa wabe hama hale kawo, kapvatsi utwabibu. Yo, apvo ndo pvahanu kwezi watukufu, ngamdjo nisamihi, nikaza wa hutuba hangu, ngaridjo uonana usiku wa saa shenda, inshallah. Marahaba mendji mwananyasi, marahaba. Parisa Simonu! Paka Daulala! Kasina message muhimu, bana za kushukuru. Ngilo titi kabisa kama kawaida. Wa imali tama ya Tanzania. Wa muhimu wa Place de la République. Wala kana ulazimisha mambo hiyo hata kama. Kana jibiwao. Nashukuru wote na pia mbalimbali. Place de la République. Ngamtsaka daula ya haki, ngamtsaka daula ya haki. Atu, ngamdele bana. Kabla ya udjo na kupara ya mtukufu ikao ngudjo dja towa discours pvanu, ngamsheleza na ukaya, si uka pvanu, ngasina wandru wendji wa daula ya haki, sha ngamwonao mwanamshe wa Turawiya, kati pvanu, ukaya ngena udhuri, sha lazima ridja shelazize, haka nde mndru ngori belale dalao, na wana na wade unu, mwengoni mwa ze hazi za saya, kutazami hande inu wananya pvanu, wanashe hatru pvanu, warifanyiliyazo. Ngamparo wanashe hatru wahe collectif ya Paris wadje pvanu kwezi. Ngamparo wanashe hatru wahe collectif ya Paris, walio Place de la République, wani washili pvanu kwezi. Haukaya zitsona ushahidi kazambiha. Wanashe hatru wahe collectif ya Paris. Wanashe hatru mlio pvanu Place de la République, ngamparoni pvanu kwezi. Na mdje muhime, haukaya zitsona ushahidi kazambiha. Ngamtowao za nvu, ngamtowao ya mali, ngamtowao wakati wahanyu, ili msaidiye ye bwana inu. Ngamparo mze wahatru, mze wahatru, sheha yari washili pvanu kwezi. Haukaya, wanashe hatru, namtsagara hunu, namtsagara hunu pia. Na ukaya, ngamdjonika mze wahatru sheha, yatowe message wanashe hatru wahe collectif ya Paris, ha ujimlifu hao, wandzo waibe he kwezi, wawakini mze wahatru sheha, yadje itowe. Kwezi watukufu, waheshimiwa, Wakomori mridunga wapvaha, nanyi mdjoka urudunga makati ridjao. Ndo ukaya ngarishukuru Mwenyezi Mungu no mtrume wahahe, neze jitihadi ikao ndo zifanyishihao, randzi emakati ya hale hata udja pvaha, haukaya Appel de Paris, wodja mnazi wokwana walatsao kwezi, reze ntsahi re mdunga, re djau, Appel de Paris wotsopvirilia. Apvo ngeye, karitsatsofa fwaliki za hukaya ngarandzo mbaba Lukumani ya sebontsi. Sha ya haina namna ikao mndru Islamu ya udja usaidia he namna andzao pvatsina munkar. Apvo nge ngarishukurao wanashe hatru, wadzadze hatru, heza jitihadi ikao, pvaka corona, wapvitse Ndzuwani, wapvitse Mwali, wapvitse Ngazidja, he misaada pvandru wa mwana wa isaidia. Usiku wa leo, rihundrana ne furaha ya ukaya wadjusa ngao kuu halisi halisi, na ndeza rihundra ne mwana hatru, El Arifu ho mdjini Ikoni, harumwa Ibambao, wadzadze hatru ziwarende shiba, kwadjaka usiuha, kwadjaka ulala, odjumwa tsofikiria El Arifu. Apvo ngo usiku wa leo, wabalia mtsango pvandru wa mwana ikao kona ushindo uredjeza El Arifu, emisumari yaremwayo pia. Wa imma wakandza wambie famiyi ya El Arifu no mdjini Ikoni ukaya, El Arifu nde yaremwa se Appel de Paris, wo ndo wakozao. Apvo ngeye, wanipara pvanu wanika vwalupu ikao. Ndjadjo towa vwalupu nkuu ye namna inu yeke katsina mapesa mendji. Apvo ngeye pvale mafundi, fundi pvari wado rambo kari swadaka mhono unu, unu tsiwone zila ndrabo. Ndizo wanunia. Rinunio ka shindru shinu, na shiwaswili ya El Arifu, insha Allahu Taala. Na wo wadzadze wanu ngwambao kaya kwadjaziya ze jitihadi zo saidia heni mwana mshikomori ulo harumwa tabu. Wa imma yatsini kwao randzi djana, nike dhwamana, Mwikoni, sha tsi wambio ka, ngamdjo henda apvo nyontsi pia nyi wandru mwatowe fedha iyo, e dunia kamili wamwoneni, nipare fundi Faharidini, ndje nimwambieni ukaya, o wadzadze wahe Appel de Paris, Mnyezi Mungu nedjeleze appel zindrwadjine, warenge mfano, inde référence, wandru wa hukandziani ni appel nyindrwadjine, inde référence bo Badrudini, ka, zinde ze ndrongoo zihutadjiyao, udzima ye namna inu. Sha tsi ndo tsokaya, ola vure hula, ola sise hula, haukaya pvayinu edjazini, irwalwa no wanyiyo, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marahaba, marahaba. Mwananya hatru, mwananya hatru, s'il te plaît. Mwananya hatru, mwananya hatru, mwananya hatru, s'il te plaît. Wakomori, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alaikum salam. Ngamdjo nisamihi uka ntsina mazoea, na butsuka kartsari mambwana ndzima. Sha ntsina mazoea ya urenga mrongoo harumwa ye Place République, sha ngami pvanu he roho dami nanyi. Sha holiho nde letsozi ikao, owandru ikao ndo wanao ye mbwana ya ukombowa ye ntsi yahatru, ngasina zaidi ya maha miraru. Holiho nde leshishiyo, mdzadze mwinyi uzaya, mdzadze mfa ikozani, mdzadze mfu baruku, laishiya ye mwana hawo, mwananyasi, El Arif wa Isiaka Saidi, yalira, haushemeza, nana letsozi, hauka wangazidjamba ukana ya roha tsozi, woka djasa zaidi. Kapvatsi budi, kapvatsi namna indrwadjina, itsondo tsoka, hele dzina lahe mwananyasi, hele dzina lahe mwana hanyu, El Arif wa Isiaka Saidi. Karitsumbeshelani marahaba, hauka izo mwafanya, zinu ndjifanyiliya. Izo mwafanya, wende mwana hanyu. Sha Mnyezi Mungu harambia ukana wa in shakartum wala nazidannakum. Ya wende mana ikao, ngarishukuriyao. Zitsike za mwando mwiso, harimwa omdjushuliano. Hele dzina lahe mashababi wa Ikoni, watambihao neza hundro wananyasi. Hele dzina lahe mashababi wahe Komori, watambihao no udhulumifu ulo harumwa entsi yahatru. Hele dzina lahe famiyi ya El Arif ikao ndo watambihao neza hundre mwana hawo. Ngarengeshwa baha shinu rimshukuriyeni, ho msaada ikao ndo mwaufanya, na umba Mnyezi Mungu, ike amana iyo iwaswilie mwananyasi El Arif, imbe unono, imwaswilishe, ridjereke dasi naye rizambe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji bo Badrudini. Kwezi, karitsulatsa wakati atu raha utsitsie mna djigeli yapvo. Rihana habitude ya Place de la République ukaya, eka ridjibiwa ni mwananyasi ulo harumwa mbwana inu, sha eka ishi le bavu la Paris, si umkaribisa pvanu, hadja harenge mrongoo wa bongwe. Ngasina utukufu ulahike mwananyasi Said Mohamed Said Athman, ikao ye uka le bavu la Bordeaux, harifanya hishima yadja Place de la République, kairi yadja yatowe témoignage, ba inu tarehi, wandru wadjo ukaya, ngasi pvanu, raulo Paris, ramtsi Paris, karibu mwananyasi Said Mohamed. Ngazidi! Ngazidi! Naam, assalamu alaikum. Ngam bushiriyoni hanyontsi, mwaha mwema, no waridungao, ene wa Komori, eni mahala waliyo, na no walo pvontsi dju. Ntsi kado handani nidjao pvanu République, tsi homo hudja izo kweli, sha ngamdjoka, hama ndeheli mwanama El Arif hazamba pvanu mi ukantsi en province, Bordeaux. Iho nde mahala pvwalo ikao, wo mongoni mwa wandru wawanao ze mbwana zinu, e mwanama Kais, Swalihi Kais ikao, wo rika pvwadzima harumwa ze mbwana zahe ze élections présidentielles en 2016. Tsidja pvanu ni témoigner kweli, nimshukuriyeni, ukaya nioneswa Komori tsena, waridunga ukaya, indrongoo nkuu, inu maha miraru, rangu le 24 mars 2019, wa Komori, walo harumwa entsi ya Farantsa, sha tsi Farantsa bahi, na en Afrique, Sénégal, Égypte, na ntsi za saya, sha mwambo za hunu, zahe diaspora, waonesa exemple nkuu, harumwa entsi yahatru, sha mfikiri uka hata harumwa Afrique. Na pvwake mvua, na pvwake neige, ngamwona ukaya wa Komori ngwao pvanu. Unu mfano, mi tsila wa uzamba harumwa ezi direct zahangu, za ukaya kapvatsi mndru udjo komboa entsi yahatru tsi wa Komori. Nge lazimu wa Komori walo pvontsi dju, waelewe essence yahe mbwana inu. E mbwana inu, ngaridjuwa ukaya, e daula ya haki, e mouvement daula ya haki, ngedjo djuwa utsanganya janibu zindji, inu yaho maranya wa Komori hawontsi. E mbwana yo ndzima. Ukaya, e sharia mshindzi, shirarilwa, shiro pvontsi, shirelwa shifu. E 24 mars 2019, pvwadjiri mi uzamba, hindru shambwao, coup d'État électoral, coup d'État institutionnel, coup d'État militaire, hauka emajeshi wakaushangiria wa sécuriser owitsi. Wakomori wapvohe ze haki zahao. Ngarionao ukaya rangu yapvo wandjia dictature wontsi dju, madhwamana wendji ngamwonao na maraya wahenda, roho zahao zende, ngapvo madhwamana ikao wafungwa, wafungwa ha mbwana za kisiasa, kwatsina warenda, sha ikozi sha nvu ndesha djiri harumwa entsi yahatru. Apvo nge, ngamombo Mngu ko mwaha wa 2022, ndo mwaha udjoka utsongeza entsi, inshallah taala, ihundre unafasia, eze haki zaho Wakomori wazihundre, e daula ya haki riwaniyao ikaye, karina udjo uredjeziwa harumwa wakati, harumwa Afrique kamili, waka hindru shambwao parti unique. Karina udjo uredjeziwa yapvo. Wandjia mdza wa démocratie harumwa Afrique, rangu eze années 90. Karina udjo urendwa watwana bo Wakomori, mtsikubali mrendwa watwana, hauka zinu ndeza djiri, mrendwa watwana. E daula hatru irendeha, hama nde Camorra, e mafia ya Italie na ntsi za saya. Ngamwishao uka eza djiri, 40 kilos za lingots d'or zarengwa. 49 kilos zarengwa harumwa maguyi za madhwamana wahe daula. Yo aibu nkuu. Zinu kazina humkinishiha. Mi tsila uzamba ka wakati, e mbwana inu ngedjo utsanganya ze janibu pia no Wakomori pia. Wakati wa utsaguzi zo mbali, mkinishiha, ili wandru wende harumwa eze mbwana za siasa zahao, hau urongozi wa Komori, sha uwo wakati wa utsaguzi. Sha pvanu rilio, ilazimu heni mwana Mkomori, yadjuse she hitswa, hauvikishe daula yahatru, heze dhuluma nkuu zidjiriyo, ikao mdjo hautimizi pvanu, ngamzidjuao pia, harumwa histoire yahe Afrique kamili, kapvadja paroka mdru, dhwamana wa daula, ani nde mhuu wahe daula, wafanywa voti, yende ahimilia e peuple yahe, le tengwe lahe, le tengwe, yahimamba ukaya ze voti zihibwa, eni mdru akandza ahibe ze voti, mi nde nazihundra. Hata madictateur wahuu, Mobutu no wananya, kapvatsi mdru akaro kubali uka ahibi voti zidjiri harumwa entsi yahatru. Karina djo amba ukaya zindrongo zinu ridaye matso, rifanya hama kazidjadjiri. Ne yazifanya waye hakubali uka hazifanya, hazirende. Ngamdjo kaza pvanu nambe ukaya Wakomori waelewe ukaya entsi yahatru izo riyombao ndo ukaya wana wa Komori walo pvondze inu maha na maha, waenshio harumwa entsi inu, wafanyao ze jitihadi zahao, pia husaidia ze famiyi zahao ne midji yahao. Ani nde action yahe diaspora, ikao mi uzamba inu irendeha assistanat harumwa pvontsi dju. Ngaromba Mngu ukaya e daula yahatru ike ze daula zipvongao, zendelao usoni, ili hindri, ili wana wahe Komori walo pvondze, washinde wangaliye eze famiyi zahao, mahala waliyo waenshio, sha watsike ne pvwa inu, itsoka daima, ya ukaya pvwatsina diaspora, kodjo ranfio pvontsi dju na pvo ngasina daula, amkazo pvanu, na womba Mngu, ike e mbwana inu iwaswili, Mngu yarisaidie, inshallah taala, marhaba. Marahaba mendji, mwananyasi Mohamed Athumani. Marahaba, marahaba. Naribakisha na discours ndzima ikao nakabishia jawabu lahe actualité yahe zadjiri ho Komori kwezi. Abo bwana ristahimiliye. Takbir! Azali! Mpaka daula ya! Marahaba, kwa tukufu, mahudhuria, mpaka na République. Nashukuriao hapa ya hakika. Zawadji kabisa. Na mabadi mtsorema. Mtsorema za matoza hanyu. Yeye. Kashkoli za hanyu ili mdje Place de la République. Marahaba, marahaba. Watsuvokewa watsilibaze ze hanu. Wangu sirilo mandani hata ni mlo masiwani na Marahaba, kaka uziya shukuri ya ze média ikao. Uziya za jitihadi zo hao. Ili wayenge mapicha wayasambaze. Waone kaya ya diaspora. Kwadjalemewa na kulemewa. Mtako wa lolo no mtapalo. Mwandzo mlibaze ze hanu hari itsambe yentsi ndedjendao, hawa hanyu. Marahaba, mwananyasi la majenga ya ihezi sale djimbo lino. Uja ya ukawa nena sihena kundini. Yekata kihalima ya shibarua. Yedi haya hanu mabare. Shukura tsi haba woye, ni wachwai. Hakume haezi lo harumwa umizi. Kono wana mohasini, hezi ze mishahara. Etarehi ndo hakimu, ngedjo hukumu. Wakomori narihime, risiha mabarani riwaniye daula ya haki. Bayi wake faida ya haki, faida ya wana haki. Marahaba, marahaba. Mtango wa lolo no mtabalo. Komori rirumwa ni ezi zingi zaka za kifujari no koya dori dharau. Zirunde za tsonga ye mwanantsi yatsona hata masidehi na nibona barusuli. Kamdjadja mrihontse. Tsi nde raisi woye, tsi nde mawakala, tsi nde mawaziri woye, wontsi washiwala. Mezi ya malariba ndo walihimila hashari, nde bakula lingana nanyi, nde legungula la aswiri. Wakomori na isi, awinji homa bareni, wani daula ya haki. Diaspora itsilemewe, aise homa bareni, barisa iwashangaza. Marhaba, marhaba, marhaba. Marhaba mwananyasi na majenga. Marhaba mwananyasi Adu. Marhaba mwananyasi Adjeri. Kuhusu ya logistique ndifanyiliyao, Place de la République. Ili wanu wadunge hauzena emadamana ya hatu. Kwezi tsafa djitukufu. Ngadjununga ya discours ya utimizi ya madamano. Na radje ma place nirihime. Hama nena mna radunga mfumo wa pvira, wa mdji wa Mkazi, wa raha riho Ngazidji. Sha riono, ngapvo wandru wa mdjini iho, waregeza mikiro, wamba zo ndrongoo zazikabili zambwa. Ngasina mwananyasi, ikao ya udja pvanu République, kadja paro tsaha ya rangowe, sha hapvuha wo mdji mtukufu wa Mkazi, hamba tsina mdjo udundulia, ya mabani hangu wa Mkazi, warongowe, warongowe namna warongowa, niketsi djana wadjibu. Mwananyasi, Isa Mvunana, tsengelea, hunu, udja udjibu, ya makalima mayi wananyaho, wa mdji wa Mkazi, wayatekeleza. Tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi maislamu matukufu, ikao haina mfumbili sudja pvanu, ridja ridjiza e dunia kamili, eze ndrongoo ikao nde zidjiriwa harumwa entsi yahatru. Ende se sudja pvanu haina usiku, leo ndo Mnyezi Mungu yarinika e furswa, rirenge ze micro zinu. Tsiha pvanu ha nukutwa mbili, e nukutwa ya handani, ndo ulantsiza e ma journaliste wa Komori, hususwani ndo waenshio ndani, wazingare ze dhwamana zahao heli za ladhimu, hauka journaliste woyi mlezi mhuu wa harumwa ntsi. Journaliste woyi hama nde mbaba hau nde mdzadze uzaya mwana. Eka journaliste katsu zingara ze dhwamana zahe heli ya ladhimu, nge bidiyo yazingare ze dhwamana ikao nde heli yazirenga. Hauka e ma journaliste wa Komori, wo windji, inu midzo ikao wadjiriha sha kwadjarihwa. Apvo nge haina mndru yadjiriha mdzo woko kadjarihwa, na ke dhwamana nizo yadjo kahamba. Hau yake dhwamana no wandru wokwao, ndo yadjo kauwarongoza. Ma journaliste, eka mparwa kedjambwa mtsende, iho mdjo uparwa. Sha nge bidiyo mbimise o wandru ikao ndo wamparaoni. Randzi pvo fodjula kola mndru honda pvo itswa dju. Muwadjuwe ze swifa zahao. Muwadjuwe mwendo wahao. Muwadjuwe ze twabiya zahao. Muwadjuwe iho wapvuha. Apvara hamwe djaka mwandisa huwa demande ze ndrongoo ikao ndo wamtsahani. Hauka, eka kamdja uzise namna iyo, yapvo ngamdjo utiya balbala, ngamdjo utiya nkodo harumwa ye ntsi yahatru. Ne izo tsi ndizo ritsahao. Ngarandzao maendeleo, ngarandzao ye ntsi yende usoni. Apvo nge tsikandza nilase message iyo fungwa e ma journaliste. Mtsitsodo dunga na ndrongoo watiti wa kimawoshoni. Mtunde esha mparani, mtunde wa mparani, eza tsongeza wa mparaoni. Apvo nge, iyo nde message nakahandza nilance ufungwe ma journaliste wa Komori. E message ya pvili, ngapvo wanazidjana ikao waheya harumwa ze réseaux sociaux, wamba ikao mirongozi wako itukiza wo ulemengu, utukiza e masiwa, itukuze e mabavu na ne midji. Nendo wanazidjana waili ikao waheya, wapvuha harumwa mdji wa Nkazi, wakahamba izo wakaudjibiwa, wakahamba ndrongoo pvoko kazidjalingana ne mndru pvoko hakaambilwa zo. Halafu ngarandzo nambe, ya ukana wala tsi mashababi wa mdji wa Nkazi. Haukana, haina mndru uheyo, haheya harumwa ze mimbari, hadohuze midji ikao ndiho rapvuha, nge bidiyo ye midji irenge ze dhwamana zahao. Hauka ngapvo wandru watsungo uheya, wambe ukana si mashababi, nwao raha kwatsi mashababi. Raha kwatsi mashababi, bahi wadje wambe hao ngwarumilwao, ngwarongoleyao midji. Apvo nge, wanazidjana wao wakaurongowa, wakahamba izo wakaudjibiwa, wambie waziri wahatru, Yusuf Mohamed Bwana. Zinu ngwao ukao ndo wazamba zila, tsi swifa za Yusuf Mohamed Bwana. Haukana, wamba mirongozi pvoko, kadjaka udungana na so hata. Na yapvo, wakaudjinika eka ngwana maarifa, wakaudjinika ukao, eka wakandza wadjibu hau wasise, wadjoka wadjiri nkodo harumwa mdji wa Nkazi. Nde kinyume, owatsuheya wadjibu wandru wakao, kwadjaka handza nkodo harumwa mdji wa Nkazi, hau wandru wakwao wakana maarifa. Sha nyi mwaheya pvala mwakamba zila, raha kamtsina maarifa. Haukana zila tsi ndrongoo zahambwa, tsi ndrongoo zabidi muheya harumwa réseaux sociaux, mpare ma journaliste, mdje mwambe mirongozi hama nda ila. Apvo nge, ze swifa ikao wakauzamba pvala, zila tsi swifa pvoko zilingana na waziri Yusuf Mohamed Bwana. Ngwapvia zao ya ukana Athumani Azali, wola, wandru wa mdji wao, wola, Nkazi ye 100%, na pvanu ye mana wandru wala ikao, wapvenuha, waremao hitswa, à cause ya Yusuf Mohamed Bwana. Hauka Yusuf Mohamed Bwana, yende mndru yatsenga unkazi, yende mndru yakaupvenua siasa unkazi, yende mndru yakaupvenue mndru wala unkazi. Sha hadja hahundru kana ze twabia kazitsulingana ne Komori. Yusuf Mohamed Bwana hatsindzia. Apvo nge, eka ngao wamba ukana wahundru hiri, sha he mwanama Daniel Zuki wangu, isho shikahudja, shakadja kahudja shinikiwa wanu madjaleo, shila shikahudja shilipve wankazi, haukana wafanyilia Athumani Azali ndrongoo kadjashinda yalipve wankazi. Hau hakahudja yalipve Yusuf Mohamed Bwana, hauka yende yampvenua unkazi, yende yakahumwanesa ze ndzia za unkazi. Apvo nge, mtsidje leo, mdo hamba ukana leo nganyi hiri, ba isho shikaudja shilipvwa Yusuf Mohamed Bwana, hauka yeye, yende yatsenga, pvanu mwadja mpvirao, mdjinikao furswa ya ukana nganyi na Daniel, nganyi na Daniel. Apvo nge, tsikahandza nilance message iyo, ya ukana ze ndrongoo ikao zambwa, zila kayidjadjibia omdji wa unkazi kamili. Yapvo kayidjadjo kiri ukana unkazi ngiyo 100% wafungwa Yusuf Mohamed Bwana. Ngapvo woko wadungu Athumani Azali. Yapvo, eka waheya, wamba djau, yapvo tsuka yo unkazi ilala isiuha we unkazi yetsi ya Yusuf Mohamed Bwana. Apvo nge, ika udja nambe pvanu, ya uka ze ndrongoo zipvire semaine yapvira, sha pvo zapvira tsuka kazina hundra mndru yarongoa. Ikandza nambe ukana, juzi, omdji wa unkazi, wa uno, wadjundjiliana harumwa ye foyer ya unkazi, wapara ma journaliste, wadja yapvo wakahamba heli ze ndrongoo ikao nde zadjiri. Ngapvo ma journaliste wakau upoze ma question, ngapvo journaliste yadjitamka ya ukana, Yusuf Mohamed Bwana hamba hadjibiwa ne ze ndrongoo ikao nde zadjiri. Apvo nge, pvwaka dhwamana mdzima, hau shababi mdzima, hau leader mdzima waho mdji wa unkazi, akaurongowa, hamba ukana ze ndrongoo izo hazamba. Na yapvo epvo yazamba, hadjibiwa ha namna ndjo. Hadjibiwa ya ukana, yapvo mwendje warengwa ho msirini mwa djumwa. Hau hadjibiwa, ngwe yakana, omsihiri ukandza udje umenyewa. Apvo nge tsikandza nambe ukana, haduwaza le kalima ela raru. Haukana Yusuf Mohamed Bwana hakaudjibiwa, hasibabu nde ze horiho yakaurelwa Athumani Azali, haukana ze horiho zirendeha nde madji owakomori wanwao, zirendeha nde shahula owakomori walao. Sha Yusuf Mohamed Bwana kayakaudjibiwa, ya ukana, emndru ya enda yakupvo mwendje msirini, izo tsi ndizo yakaudjibiwa. Hau kayadjodjibiwa msihiri waho Komori, hauka ula pvangu msihiri wahe Komori umenyewa. Apvo nge tsikandza nambe ukaya masuala yaka mararu, hambe mayili, sha le dzima kadjaliduwaza, sha kadjakandza yambe, haukana, iyo ndizo zatsongeza Yusuf Mohamed Bwana yakaudjibiwa, ndapvo kana hakaurwa horiho. Hakaurwa horiho, sha tsuka hakaudjibiwa, pvo mwendje warengwa msirini hau, hakaudjibiwa bari, omsihiri wandzo umenyewa. Apvo nge tsikandza nilance message iyo, ya ukana, Athumani Azali yake radhi, yaziye wandru midjini, ba ngutiyo balbala. Ngutiyo balbala harumwa emidji yahatru. Pvanu raisi, haina mndru pvoko, yo utsaha ze ndrongoo zinu, ndrongoo ndraru, raisi. Ndo mndru, ndo mndru tukuza, ndo mndru tukuza entsi yahahe. Eya pvili, ndo mndru kana sheo harumwa ntsi. Eya raru mapesa. Sha meseye, emba hindru ya raru, ngiyo mbungufu, waka mshahara wa raisi, wo mbungufu. Raha, ne mishahara pvoko ngiyo na wanadamu walipvwao pvo ntsi dju, au harumwa ulemengu. Apvo nge haina mndru kawe hakautsaha uraisi, ula ngutsaho ha sheo. Ngutsaho yalekeze ntsi yahahe. Ze ndrongoo izo zo mbili, ngizo lingwani mwa Athumani Azali. Sha izo yadunga hadungu mali. Na yapvo emali iyo, nge ketsondesa entsi, haukana, Ikaubidi yarenge mali inu, hawe kangwe mali yairengao, she ntsi ngenda usoni. Ye ntsi ketsonda usoni. Donc, apvo nge, tsikana ndo ukana Athumani Azali, tsukana ngwandziwa harumwa entsi, kutsuandziwa, hayini pvahanu wahenda, ngotsorwa horiho. Ngorwa horiho, hayini pvahanu wahenda. Apvo nge, tsikandza nilase message yo ukana yake radhi. Ba, owendesao entsi, owendesao entsi wazi, tsi nde maraiya waheo wohamba. Hauka wao ngwambao, wezi watukiwao. Ewa, ewendese entsi wazi, ndawe bo Raisi Athumani Azali. Hauka pvo utsuhandziwa no wanantsi, kaubidi utawe harumwa yezi inu. Apvo nge tsikandza nilase message inu, ya ukana, wandru wakao wamba ze ndrongoo zila harumwa mdji wa Nkazi, zila omdji wa Nkazi kwadjaka 100%, nezo ndrongoo zarendwa zila, apvo nge leo pvo Mnyezi Mungu anike swabaha nadja pvanu, tsikandza nilase message inu, ya ukana wala tsi mashababi wa urongole Nkazi, na waizo wahamba, kwadjamba yo Nkazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba, marahaba, mwananyasi Isa Mvulana, shababi shujaa wa ho mdji wa Mkazi. Naridunga na shida ilo badala ya kabla ya usia la djimbo la twaifa. Kwazimbi! Kwazimbi! Hapo ndo pari kanyi pvanu! Marahaba. Kasimu Karimani, Kasimu. Kasimu Karimani. Ye mwenye hazo zidi. Marahaba, namtsengelee hunu tribune pia, namtsengelee hunu pia, ridjari haze ya djimbo la twaifa kwezi. Namtsengelee hunu pia, namtsengelee, namtsengelee hunu, ridjari hime mamwedja, ribashana la djimbo la twaifa. Rende na ukaza kifu ya maandamano ya hamfumo wa 145, yaani, tsi hale yapvo maha miraru, rangu haina mfumbili, ridja Place de la République. Eka karidjadja yapvo neka ze conditions kazidjaruhusu, sha si fanya maandamano harimwa ze réseaux sociaux. Kasheka. Ngaridjo henda na udunga le djimbo la twaifa, pvamwedja ne mwananyasi hatru eka nge tayari kwezi. Sha le djimbo linu wandru wambo ka hatru emiziki yahe ngiyo la, wandru kwatsushinda walipvosheleya. Besa djo bula lende le djimbo lilo, parce que ngarihezo haraka, pvanu ngari ndo hambari. Wandru wana, wandru kwatsushinda udunga ye. Ngaridjo tsaha. Adjo tsaha version idjoka rapidement parce que wandru wahezo haraka. No le djimbo ngalendo hawelevu, wandru wadanganya hao mbali. Ngaridjo lishiliya, eni wakati yadjo uli parce que Almadi, ngarishukuriyawo. Sina mdzadze hatru wa shiduniani ya mbude kwezi, yarinika enveloppe mwando wa mwana, apvo ngo ngarimshukuriyawo. Daino wandru ikao ngwasaidia mbana inu, Mwenyezi Mungu nawapve, yawendjezize, insha Allah. Eyo. Ah, ngamdjuwa uka mwanamshe hatru rangu ya uka manda inasi wa imma ngena udhuri wa kibinadamu, ngudjoka yena si pvanu 2000 djawe kamgwabeti. Ngarumiao micro ndzima hatru tsikena haja, kapvatsi problème. Ya masiwa yazaliwa, ya masiwa yarilewa, Mola ne arisaidia. Narikeni wania, rivendze watwania, mahaba ya dunia. Era Mungu sipepeza, tangu mwezi 6 wajie. Daula ile nyuma, zisiwa zatru zikakula, Maore na Ndzuwani, Ndzuwani na Ngazidja. Arikeni ya mahaba, ya uweza ya masiwa. Azali. Lalawe. Azali. Lalawe. Azali.